מ'האלט דא אזוי, דף ל' עמוד א'. מ'האט אנגעהויבן נעכטן אפאר מעשות, יא, נעכטן האבן מיר אנגעהויבן ההוא דאמר ליה לחבריה מאי בעית בהאי ביתא. איז די מעשה גייט זיך איבערחזר'ן אסאך מאל. סאו די נעכטניגע מעשה איז געווען, איינער האט געטראפן א צווייטן וואס זוכסטו מיין הויז? איז האט ער געזאגט אז איך וואוין דא, איך האב עס געקויפט, און עס האט זיך אויסגעשטעלט זיי האבן געוואוינט צוזאמען, דאס איז געווען די טענה, פיין, מ'האט נעכטן געזען וואס די מעשה דא איז. איז רעדן מיר דא ווייטער וועגן חזקות, איז ההוא דאמר ליה לחבריה מאי בעית בהאי ביתא, וואס זוכסטו ביי מיך אינדערהיים? אמר ליה, וואס הייסט וואס? מינך זבינתיה, ואכלתיה שני חזקה. סאו, בעצם די ערשטע זאך איז חזקה שיש עמה טענה, יא? ער זאגט מינך זבינתיה, איך האב עס געקויפט פון דיך, און אכלתיה שני חזקה, איך וואוין שוין דא שני חזקה. אמר ליה, איך וועל דיר זאגן דעם אמת, בשוקא בראי הואי, איך בין געווען, איך בין געווען אויף ביזנעס, איך בין אין וועגאס, איך בין געווען אויף א ביזנעס, ער איז א מענטש וואס ארבעט נישט אינדערהיים, רייט, ער איז בשוקא בראי, אין די שוק אינדערויסן פון די היים, סאו ער גייט, ער פארט ארום, סאו ער פארט ארום, ממילא האט ער נישט געוואוסט אז ער איז, מיניג, וואס איז די ווארט פון חזקה? מ'דארף דאך צוריק גיין צו די בעיסיקס. די ווארט פון חזקה איז אז איך, ערשט פארשטייט זיך דארף זיין א טענה, איך האב עס געקויפט. צווייטנס, די פרוף איז אז איך האב דא געוואוינט אפאר יאר און דו האסט געזען און דו האסט גארנישט געזאגט. יא, קי איז אז דו האסט נישט מוחה געווען. ווייל ס'שטעלט זיך אייביג אויס אזוי, די מעשה פון חזקה ווי אונז האבן געלערנט. וואס זוכסטו אין מיין הויז? איז די ערשטע זאך איך האב עס געקויפט. פיין, איך האב עס געקויפט פון דיך. דאס איז די ערשטע קאמפאנענט. די צ. אקעי, דו האסט געקויפט וואו די פעיפערס? איך האב פארלוירען די פעיפערס. אבער איך וואוין שוין דא דריי יאר. איז אין אזא קעיס האסטו א רעכט צו פארלירען די פעיפערס. ווייל איך האב געוואוינט דא דריי יאר, און דריי יאר וואס איך האב געוואוינט דא, דו האסט מיך געזעהן און דו האסט נישט מוחה געווען. אויב אזוי האב איך נישט געהאט קיין סיבה אנצוהאלטן די פעיפערס, ממילא האב איך עס פארלוירן. יעצט, אויב דו האסט נישט מחזיק געווען בפני די בעל הבית, אונז האבן געזען אז א מחאה דארף נישט זיין בפני די בעל הבית, אבער חזקה דארף יא זיין בפני די בעל הבית, איז די מחאה דארף זיין, די מחאה דארף נישט זיין אין פראנט פון די מחזיק, ווייל חברא חברא אית ליה, אבער די די גאנצע ראיה פון חזקה איז נישט, חזקה חזקה איז נאר דא אויב ס'איז בפניו. איז אויב אזוי, די חזקה איז פארקערט, די חזקה איז דאס אז איך בין מחזיק, מיין ראיה אז דו האסט נישט מוחה געווען איז נאר נאר אויב יענער ווייסט, רייט? אויב יענער ווייסט נישט וואס וואס די וואס די קונץ איז אז האסט מחזיק געווען. זאגט ער, וואס זוכסטו אין מיין הויז? איך האב עס געקויפט פון דיך. און איך בין דארט חזקה. זאגט ער, הער מיך אויס, איך וועל זאגן די אמת, איך בין שוין נישט דא דריי יאר, מילא ווייס איך נישט. אמר ליה, וואס זאגסטו ביסט נישט דא דריי יאר? והא אית לי סהדא דכל שתא הוה אתי תלתין יומין. דזשוליי, אוגוסט. א חודש א יאר ביסטו דא אין שטאט, און ממילא וואס זאגסטו אז דו ביסט נישט דא, ביסט נישט לאקעל, איך האב עדים אז יעדע דזשוליי ביסטו דא, מ'האט געדאווענט מיט דיך אין בית מדרש יעדן טאג, מ'האט דיך געזען שבת, דו ביסט דא געווען, איז אויב אזוי איז קענסטו מיר נישט טענה'ן אז ס'איז נישט געווען בפניו, ווייל דריי יאר איינס נאכן צווייטן ביסט דא א חודש און דו זעסט אז איך וואוין אין די הויז און דו האסט גארנישט געזאגט, איז אויב אזוי דאס איז א חזקה בפניו, אמר ליה תלתין יומין בשוקאי הוה טרידנא. אמר רבא עביד איניש דכל תלתין יומין טריד בשוקא. טענה'ט ער, און רבא האט אנגענומען אז ער זאגט הער מיך אויס, איך בין דא אין שטאט איין חודש א יאר, איין חודש א יאר איז די איינציגסטע חודש איך בין דא, דו ווייסט דו ווייסט וואס איך האב אלץ קעיר צו נעמען אין די חודש איך בין דא? איך דארף צאלן אלע בילס, איך דארף אלע מענטשן וואס זענען מיך שולדיג געלט אין שטאט דארף איך בילן, איך דארף וואטעווער, איך האב אזויפיל זאכן, דאס איז איין איין חודש איך האב דא צו זיין, און ממילא יענע חודש האב איך צייט צו זען אויב דו ביסט אין מיין פראפערטי, איך האב נישט קיין צייט צו זען, און ממילא איך האב אזויפיל זאכן צו טון, און ווייל איך בין נאר דא א חודש, און רבא האט אנגענומען די טענה. סאו אגעין, די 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 וויכוח דא איז וואס זוכסטו אין מיין פעלד, איך האב עס געקויפט פון דיך און איך בין דא חזקה, טענה'ט יענער, איך האב נישט, ס'איז נישט קיין חזקה בפניו, איך האב נישט געזען, איך בין נישט דא געווען, איך בין אין ביזנעס אין אויסלאנד, זאגט רבא, זאגט יענער, אבער איך האב דאך א ראיה ביסטו געווען דזשוליי יעדע יאר, זאגט דער חכם, די חודש איך בין דא, איז האב איך אנדערע זאכן צו טון, איך האב נישט קיין צייט צו קוקן, און רבא האט אנגענומען די טענה. אז איינער וואס איז דארט נאר איין חודש, איז נישט גענוג צייט אז מ'זאל הייסן חזקה בפניו. ההוא דאמר ליה לחבריה מאי בעית בהאי ארעא. סאו, די מעשה, פיין, הייבט זיך אן די זעלבע, וואס זוכסטו אין מיין הויז? אמר ליה מפלני זבינתיה, איך האב עס געקויפט פון יענעם. דאמר אדידי זבני מינך. סאו דאס איז א געוואלדיגע מעשה. וואס זאגט ער? וואו זוכסטו מיין הויז? זאגט ער אזוי, איך האב עס געקויפט פון יענעם, און יענער האט מיך געזאגט אז ער האט עס געקויפט פון דיך. טענה'ט די, טענה'ט, דא קען זיין ס'איז געווען חזקה, נישט חזקה, נישט קיין נפקא מינה איז געווען חזקה אדער נישט. טענה'ט די די בעל הבית צו די מחזיק, זאגט הער מיך אויס, לאמיר עסטאבלישן וואס דו ביסט מודה, כאילו אונז זעמיר איין פעידזש, אונז זעמיר איין פעידזש. אז די קרקע האט אמאל באלאנגט פאר מיך. אקעי פיין. און זעמיר אויך אין איין פעידזש אז דו האסט עס נישט געקויפט פון מיך. פיין. עניטינג עלס איז אירעלעווענט. זיי א מענטש גיי ארויס פון די קרקע. דעטס איט. דארט ענדיגט זיך די מעשה. אלעס אנדערש איז שוין נישט וויכטיג. וואס יענער טענה'ט דאס איז אלס באבע מעשיות. דו ביסט מודה אז ס'איז געווען מיינס. דו ביסט מודה אז דו האסט עס נישט געקויפט פון מיך. איז אזוי גיי ארויס פון מיין קרקע. וואס איז די טענה פון די מחזיק? די מחזיק'ס טענה, די מחזיק'ס טענה איז יענער האט מיר געזאגט אז ער האט אז ער האט אז ער האט עס געקויפט פון דיך. איז א בהמה, האט אים געזאגט ער האט געזאגט ער האט עס געקויפט פון אים. וואס? יעצט אויך אוינט מען מען האט עס געקויפט פון איינעם. ער האט נישט געדארפט זאגן. לאמיר זאגן ער וואוינט דא חזקה שוין. ס'קען זיין ער וואוינט חזקה און די ערשטע און ער האט נישט מוחה געווען. וועלכע ערשטע? דו האסט נישט קיין חזקה. לאמיר זאגן עס איז דא דא א חזקה, לאמיר זאגן ס'איז דא דא א חזקה, לאמיר זאגן ס'איז דא א חזקה, ס'קען, לאמיר זאגן ס'איז דא א חזקה, און די ערשטע האט נישט מוחה געווען, סאו איך וואוין, קוק ווייטער אין רשב"ם, און דער רשב"ם זאגט קלאר אז אפילו עס איז געווען חזקה נישט מעלה נישט מוריד, ווייל חזקה שאינה מתענה, דאס איז די פראבלעם, דאס וואס איך האב געקויפט פון יענעם איז חזקה שאינה, ער וואוינט דא שוין חזקה. אבער עס איז א חזקה שאינה מתענה. חזקה, אויב די, חזקה העלפט דיך נאר אויב דו זאגסט האסט געקויפט פון מיך. האסט געקויפט פון מיך, איך האב נישט מוחה געווען, דאס איז א חזקה. אבער דו האסט געקויפט פון יענעם און דו ביסט מודה האסט געקויפט פון יענעם, איז וואס מין חזקה איז דאס? דאס הייסט כ'האב עס געקויפט, ער מוז זאגן כ'האב עס געקויפט פון דיר? יא, ווייל דו האסט געקויפט פון יענעם, וואס האסטו געקויפט פון יענעם, אזוי ווי דו האסט אליין געטענה'ט דריי סעקונדעס צוריק. וואס האסטו געזאגט א האלבע מינוט צוריק? דו האסט נישט פארשטאנען די האלבע מינוט פון די גמרא, רייט? ניין, איך האב פארשטאנען די מחזיק'ס טענה. איך רעד דאך פון די מחזיק'ס טענה. מיר זאגט אז דו האסט געקויפט פון יענעם. נו, און איך וואוין דא דריי יאר און דו האסט נישט מוחה געווען. ניין, ניין איך זאג, איך וואוין דא דריי יאר, נישט די מידלמען, די מידלמען וואוינט דא דריי יאר איז איז א אנדערע מעשה. גראדע נישט, ווייל בעצם ס'קען זיין וואס גייט דא געשען איז, אז די בעל הבית וועט ארויסטראגן יענעם נאכדעם די אנדערע צוויי וועלן גיין אין דין תורה. בקיצור. אבער אבער עט דיס פוינט וואס יענער זאגט אז די דין תורה גייט צו אזוי, איך וואוין דא שוין דריי יאר. ווי האסטו עס געקויפט? איך האב עס געקויפט פון יענעם. נו, טענה'ט ער, און יענער האט מיר געזאגט ער האט עס געקויפט פון דיך. זאגט די גמרא, דאס גופא די גמרא זאגט, ס'איז א חזקה שאינה מתענה. ווייל זאגן אז דו האסט געקויפט פון יענעם איז טעקניקלי ביסט מודה האסט נישט געקויפט פון די מרא קמא. איז אויב אזוי איז א חזקה שאינה מתענה. לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. ההוא דאמר ליה לחבריה מאי בעית בהאי ארעא, אמר ליה מפלניא זבינתא איך האב עס געקויפט פון יענעם דאמר לי, און ער האט מיר געזאגט דזבין מינך איך האב עס געקויפט פון דיך, אמר לי, את לאו קא מודית מיך דו ביסט נישט מודה געווען, דהאי ארעא דידי הוא, ערשט ערשט איז ערשט, דו ביסט מודה געווען איך בין דא די מרא קמא, אקעי נאמבער וואן, נאמבער טו, אז את לא זבינתו מינאי, דו האסט נישט געקויפט פון מיך, אויב אזוי זיל, פיץ ארויס פון דא, לאו כל דברים דידי את איך קען דיך נישט. אמר רבא דינא קאמר ער איז גערעכט, ער זאגט גוט. און ווי דער רשב"ם זאגט זאגט אז דאס איז אפילו מיט א מיט א חזקה, ווייל ס'איז א חזקה שאינה מתענה. ההוא דאמר ליה לחבריה מאי בעית בהאי ארעא, וואס זוכסטו אין די אין די קרקע? אמר ליה, מפלניא זבינא ואכלתיה שני חזקה. איך האב עס געקויפט פון יענעם. און כאילו ווער ביסטו? איך מיין דא, אנדערש ווי די פריערדיגע מעשה, דא איז ער נישט מודה אז ער איז די מרא קמא, יא מינינג אין די פריערדיגע מעשה האט ער מודה געווען אז אז די אז די מערער איז די מרא קמא, רייט? אין די מעשה איך בין נישט מודה איך בין די מרא קמא, וואס הייסט דו פרעגסט ווער ביסטו? יא, בסדר איך וואוין אין מיין הויז, יענער קומט צו וואס זוכסטו אין די הויז? גיי געבענטשט איך ווייס נישט ווער דו ביסט, איך האב עס געקויפט פון די בעל הבית, יענער איז געווען די בעל הבית, איך האב עס געקויפט פון אים און איך וואוין שוין דא שני חזקה, אמר ליה פלני גזלנא הוא. יענער איז א גנב. אקעי. זאגט די מחזיק צוריק, אמר ליה והא אית לי סהדי דאתאי אומלכי בך, ואמרת לי זיל זבין. איז דאס איז מורא'דיג. די בייער האט געוואוסט, די מחזיק, לאמיר רופן ווייל ער וואוינט שוין דא דריי יאר, ער ער האט געוואוסט אז די מענטש וואס קומט נעמט אין דין תורה איז פארביטערט אביסל אויף דעם סיטואשען. סאו וואס ער האט געטון איז, ער האט גענומען עדים, וואס זאלן זעהן אז ער גייט ער גייט אים ער גייט שואל עצה זיין מיט אים צו ער זאל קויפן די קרקע. סאו איך בין געווען ביי דיך צוויי וואכן, נישט צוויי וואכן צוריק, דריי יאר צוריק, פאר איך האב געקויפט די קרקע, און איך בין זיך געקומען דורכרעדן מיט דיך און איך האב עדים צו איך זאל קויפן די קרקע, זאג איך גיי קויף עס. וואס הייסט גיי קויף עס? ווען די ווען די ווען ס'איז באמת דיין קרקע זאגסטו מיך איך זאל גיין קויפן? זיכער נישט! איז אויב אזוי איז מיט דעם וואס דו האסט מיר געזאגט עס קויפן האב איך א ראיה ס'איז נישט דיינס. זאגט אים יענער צוריק, נאך בעסער, איך בין א סטעפ אהעד, זאגט אים יענער צוריק, הער מיך זייער גוט אויס, דער מענטש איז א גנב, און נישט נאר א גנב, ער איז א שווערע מענטש, דער מידלמאן, ער איז א שווערע מענטש, איך זוך נישט צו דילן מיט אים, איך האב זייער שטארק געקענט באשטיין, איז איך, איך האב, מיט אים האב איך נישט געקענט, מיט דיך קען איך, וועסט איך קען, און ממילא, מיין, איך האב, מיין thought process איז געווען, איך וועל דיך זאגן עס צו קויפן, און דו ביסט דאך א גוטע וואוילע מענטש, און איך וועל עס אוועק נעמען פון דיך, און נאכדעם וועסטו גיין מיט די שווערע מענטשן אין תורה, וואס דארף איך גיין מיט די שווערע מענטשן אין תורה, לאז דו גיין מיט די שווערע מענטשן אין תורה. און די גמרא נעמט עס אן. יעצט די גמרא נעמט עס נאר אן נאכדעם וואס די גמרא אינטראדוסט א אנדערע מחלוקת. לאמיר דאס ערשט אוועקשטעלן. ס'איז א מחלוקת אדמון און די חכמים. מחלוקת אדמון און די חכמים איז, וואס איז אויב ס'איז דא א קרקע און דו קויפסט א הויז. יעצט דו קויפסט א הויז און איך קום טענה'ן אז ס'איז מיין הויז. וואטעווער, דו האסט געקויפט פון א גנב. איז און ס'שטעלט זיך אויס אז איך בין איינער פון די עדים אויף די קאנטראקט. אויף די דיד. איז איך בין דארף דאך האבן וויטנעסעס, איז איך בין איינער פון די וויטנעסעס פון די פון די קרקע וואס איך טענה אז דו האסט געקויפט פון א גנב. איז וואס איז די וואס די וואס גייט פאר מיט מיין טענה? איז די חכמים זאגן אוט די ווינדאו, נישט דא אזא זאך. אויב איך האב גענומען איך האב גענומען פארט פון א טרענזעקשאן וואס גייט עס נעמען ווייטער פון מיך, קענסטו שוין נישט קומען טענה'ן, מיט דעם וואס דו חתמ'סט אויף דעם ביסטו מודה אז די טרענזעקשאן איז א ריכטיגע טרענזעקשאן. אדמון זאגט ניין, ס'קען זיין ער טענה'ט אז די צווייטע איז א שווערע מענטש און די די צווייטע די צווייטע איז א גרינגערע מענטש ווי די ערשטע ממילא ער האט געוואלט ארויסזעהן פון די ערשטע אריין צו די צווייטע. בעצם די סברא וואס אונז זאגן מיר יעצט. זאגט די גמרא מיין נישט בעצם אז דאס איז תלוי אין די מחלוקת אדמון און חכמים. ווייל דארט האט ער גענומען א פארט דערפון און ער איז געווען פארט פון די טרענזעקשאן. דא האט ער געגעבן עדווייס. יעצט עדווייס פאר זיין אייגענע אינטערעסט. דאס קען מען זאגן. דארט די סיבה וואס די חכמים זאגן אז דארט האסטו פארלוירען דיין טענה ווייל דו ביסט געווען א דו ביסט אן דיך איז נישט געווען דא קיין טרענזעקשאן, און ממילא מיט דעם וואס דו ביסט פארט פון די טרענזעקשאן איז ביסטו מודה אז ס'איז א ריכטיגע טרענזעקשאן, אבער אויב ביסטו נישט פארט דערפון, דו שטייסט אין די זייט און דו גיבסט אביסל עדווייס צו קאוקסן די זאך אריין אין א סיטואשען ווי דו ווילסט עס זיין א בעסערע אפערטוניטי פאר דיך, דאס זאל אפילו די חכמים מודה זיין. לאמיר זען די גאנצע מעשה מיט די קינדער מיט אלע חברה מאי בעית בהאי ארעא, אמר ליה מפלוני זבינא ואכילת שני חזקה וואס קויף פון יענעם, און ווער ביסטו? אמר ליה, וואס הייסט? יענער, פלוני גזלן הוא, אמר ליה, ווי קענסטו דאס זאגן והא אית לי סהדי דאתאי ליחבך, איך בין געקומען זיך דורך רעדן מיט דיך ואמרת לי האסט מיר געזאגט זיל זבין, גיי קויף דעם קרקע, אמר לי איך וועל דיר זאגן פארוואס השני נוח לי הראשון קשה הימנו, ווייל דו ביסט א גרינגערע מענטש ווי יענעם ממילא וועל איך דיעלן מיט דיך וועגן דעם האב איך דיר געזאגט זאלסט קויפן, אמר רבא דינא קאמר ליה איז גערעכט, פארוואס כמאן כאדמון זאגט די גמרא, גמרא פרעגט רבא פסק'נט אפ ווי אדמון דתנן, העורר על השדה וחתום עליה בעד, איינער וואס איז מערער אויף א שדה עס איז זיינס, אבער ער איז א עד אין די קאנטראקט, אדמון אומר השני נוח לי הראשון קשה הימנו, די סברא וואס מען האט יעצט געזען, וחכמים אומרים איבד את זכותו. אז איבד את זכותו מיט דעם וואס דו ביסט געווען פארט דערפון זאגט רבא צוריק ניין אפילו תימא רבנן התם עביד ליה מעשה אבל הכא דיבורא עביד נישט דמקרי ואמר ניין דארט האט ער געטון א מעשה און מיט דעם וואס ער האט געטון א מעשה איבד את זכותו ווייל ער האט מודה געווען אז די טרענזעקשאן איז א ריכטיגע טרענזעקשאן און ממילא האט ער שוין נישט קיין רעכט מערער צו זיין מה שאין כן דא דא האט ער גארנישט געטון ער איז געשטאנען אין די זייט. יא. יא, ביסט גערעכט. פשט איז דא דא א איסור דאורייתא פון לפני עור לא תתן מכשול, שלומי איז גערעכט, איך האב נישט געטראכט דערפון. ס'איז לכאורה דא דא א איסור פון לפני עור, יעצט לפני עור איז דא אפאר מהלכים. און רש"י זאגט על התורה, איינע פון די מהלכים איז איינע פון די זאכן גראדע וואס אונז זעמיר זייער מצוי צו טראכטן, אבער דאס איז שוין בעיקר אביסל מער דרש, למעשה הלכה לפני עור, אבער דאס איז נישט אזוי ווייט די טייטש אין די פסוק. לפני עור לא תתן מכשול האט אפאר מהלכים. און און לויט רוב ראשונים איז לייגן א עקשועל מכשול אין פראנט פון א עקשועל עור איז לאו דווקא א לאו אין די תורה פון לפני עור לא תתן מכשול, עס קען זיין א פראבלעם, אבער ס'איז נישט לפני עור לא תתן מכשול. לפני עור לא תתן מכשול זאגט רש"י איז מ'איז משיא אדם עצה שאינה הוגנת לו. אז איך געב א מענטש א עצה וואס איז נישט גוט פאר אים, מיינינג איך ווייס אז ס'איז נישט א גוטע עצה פאר אים, צו עס איז בענעפישעל פאר מיך אדער נישט איז אירעלעווענט, און איך געב אים א עצה וואס איז איינע איז לפני עור לא תתן מכשול. איז דא, יא שלומי הונדערט פראצענט גערעכט, עס איז ממש לפני עור לא תתן מכשול, ווייל סוף כל סוף פאר דיין אייגענע אינטערעסט נעמסטו אריין א מענטש דא אין א טרעפ, יא, גערעכט איך האב נישט געטראכט. ההוא דאמר ליה לחבריה, מאי בעית בהאי ארעא, וואס זוכסטו אין מיין קרקע? איז אמר ליה מפלניא זבינתה, ואכלתהו שני חזקה. דערווייל די זעלבע מעשה ווי פריער, יא? יא. פיין, איך וואוין דא, איך האב נישט קיין פון יענעם, לחיים טובים ולשלום. אמר ליה פלניא גזלן הוא. אמר ליה, סאו דאס איז אביסל אנדערש ווי פריערדיגע מעשה, דא דא די סוויטש אזוי, והא אית לי סהדי דאתית נישט איך בין געקומען זיך דורך רעדן מיט דיך, פארקערט, דו ביסט געקומען נעכטן, איך האב עדים, אין מקווה נעכטן ביסטו געקומען צו מיר דו האסט געזאגט אה דו האסט די לאט, איך וויל קויפן פון דיך די לאט, יא ער וואוינט דאך שוין דא דריי יאר רייט, סאו נעכטן איז וואוין איך שוין דא דריי יאר, ביסטו צוגעקומען צו מיר דו האסט געוואלט קויפן, איך פארשטיי נישט ווען ס'איז דיינס קומסטו עס ווען קויפן? דו קומסט דו ווילסט דא צאלן טאוולט קומען פאר דעם, דו ווילסט צאלן הונדערט פופציג טויזנט דאלער פאר דעם, איך האב עדים אז דו האסט מיך געאפערט נעכטן הונדערט פופציג טויזנט דאלער פאר דער קרקע, און היינט קומסטו מיך זאגן אז ס'איז גע'גנב'עט פון דיך, וואו ביסטו געווען נעכטן? ס'איז א שטארקע טענה. לכאורה נעכטן אין אנדערע ווערטער האסטו מודה געווען אז דיין טענה יעצט איז נישט קיין ריכטיגע טענה. זאגט די גמרא, טענה'ט יענער צוריק ניין, כ'וועל דיר זאגן דעם אמת, איך, איך וויל האבן די לאט, ס'איז מיך א חשוב'ע לאט, ס'איז מיין לאט. יעצט, כ'וועל דיר זאגן די אמת, ארויף אינפלעישן מיט זאכן ווען איך האב עס געקויפט, איך האב געצאלט דערפון צוויי, יעצט איז ווערט פינף, איך וועל צאלן הונדערט פאר דעם, נישט קיין נפקא מינה, ס'איז נישט די ווארט. די ווארט איז, איך איך וויל נישט איך וויל נישט פייטן, ס'איז מיך ווערט הונדערט טויזנט דאלער נישט צו פייטן. איך האב געזען אז ס'גייט נישט מיט גיטין. נו נו, מיר גייען אין בית דין. און רבא זאגט אז ס'איז ריכטיג, מיינינג, מיר דארפן זען ווער ס'דארף ברענגען עדים פארוואס, דאס איז אלץ גוטע שאלות אין די מעשה ווער ס'דארף ברענגען עדים. אבער די נקודה, די נקודה איז בעיקר אז די, דאס האבן אונז געוואלט דא פון די לעצטע צוויי מעשות, אז די טענה אז ס'איז דא דא א הודאה פון דעם מערער אז ס'איז נישט זיינס, אין ביידע קעיסעס איז דאס נישט קיין טענה. פריער האט מען שוין געזען פארוואס דא די ווארט איז אז די רבא נעמט אן די טענה. ס'איז א ריכטיגע טענה אז ס'איז א ריכטיגע טענה אז איך אז איך וואלט איך האב געוואלט גיין מיט גיטין פאר גיין מיט פארס. און ממילא קיין הודאה האסטו נישט פון מיך. יא לאמיר זען אינווענדיג איז ואתי לסהדי דאתית באורתא נעכטן ביסטו געקומען ואמרת לי זבנה ניהלי איך וויל עס קויפן פון דיך אמר ליה אמינא איך האב געזאגט אז אזבין דינאי איך האב געוואלט אפקויפן טאקע עפעס איך האב רעכט אויף אבער איך האב עס געוואלט אפקויפן איך זוך נישט צו גיין אין דין תורה איז אמר רבא עביד איניש דזבין דיניה עס איז א ריכטיגע זאך מענטשן טוען עס מענטשן מענטשן זענען מסכים צו צאלן געלט און צו שטיין ארויס פון די פון די שמוץ און ממילא איז קען זיין אפילו עס איז טאקע זיין קרקע ער האט נישט מאבד געווען זכותו מיט דעם אז ער קומט דיך אפערן געלט פאר קרקע וואס איז טאקע זיינס. ההוא דאמר לחבריה מאי בעית בי ארעא. אמר ליה, מפלוני זבינא ואכלתהו שני חזקה. די זעלבע מעשה ווי פריער. יעצט די סטענדערט, וואס מיינט שני חזקה? ווי לאנג איז שני חזקה? ניין. ווי לאנג איז שני חזקה? דריי יאר אפשר. דריי יאר. דריי יאר איז די סטענדערט, יא? דריי יאר. חזקת שלש שנים. איז בעצם וואס זאגט ער? איך האב עס געקויפט פון יענעם, און איך וואוין דא שוין דריי יאר. אקעי. זאגט זאגט יענער דעם אנדערן, דער מערער זאגט, אינטערסאנט, איך האב א קיין א דיד, און דא שטייט אז איך האב עס געקויפט פיר יאר צוריק, סאו דו טענה'סט דו האסט עס געקויפט דריי יאר צוריק, איך זאג איך האב עס געקויפט פיר יאר צוריק, איך האב פרוף, איך האב א פרוף אז איך האב געקויפט פיר יאר צוריק. און לאמיר זאגן ער איז נישט דא געווען לאקאל צו מוחה זיין. יא? מ'גייט דארפן דאס זאגן אדער נישט? ווייל אויב איז ער דא געווען, פשוט וואלט ער געדארפט מוחה זיין. ניין, ס'קען זיין ער האט נישט געדארפט מוחה זיין. ניין, וואלט יא געדארפט מוחה זיין, פארוואס האט ער נישט מוחה געווען? פשוט וואלט ער געדארפט מוחה זיין. ווי איז ווי איז ער? איין מינוט, לאמיר צוריק גיין א מינוט. קען מען גיין דאס פיין איז לאמיר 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 דא אוועק שטעלן למעשה יא סאו וואס טענה'ט ער ער טענה'ט אז דו טענה'סט דו האסט געקויפט פון יענעם דו האסט דו טענה'סט דו האסט געקויפט פון יענעם דריי יאר צוריק יא דו זאגסט אכלתהו שני חזקה און איך זאג אז איך האב עס געקויפט פון אים פיר יאר צוריק האסט מחזיק געווען אין מיין שדה יא, ס'איז א חזקה שאיני מתענה, דאס איז די ווארט. ס'איז א חזקה שאיני מתענה, ווייל דו האסט געטענה'ט דו האסט מחזיק געווען פון יענעם, למעשה איז עס מיין קרקע. עגעין, ס'קען זיין אז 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 ס'איז געווען א חזקה בפניו, אבער ער האט נישט געדארפט מוחה זיין, ווייל ס'איז דא דא א חזקה שאיני מתענה, רייט? ווייל ער זאגט קלאר, ער האט עס נישט געקויפט, אזוי ווי די מעשה אנהייב עמוד. דו זאגסט דו האסט געקויפט פון א צווייטן, פיין. יעצט דאס איז מיין קרקע, איך קען דאס פראוון. און דו ביסט מודה האסט נישט געקויפט פון מיך אין אנדערע ווערטער, יא מינינג דו ביסט, עס איז ממש די מעשה פון אנהייב ביז עמוד, ווייל דא איז דא בעצם א קרקע וואס דו ביסט מודה דו האסט געקויפט פון איינער וואס האסט נישט געאונט דריי יאר צוריק, זאגט אים יענער צוריק, יעצט פאר דעם דארף מען פארשטיין, עס איז עפעס מ'גייט מארגן זען, סתם אין די תורה איז נישט דא אזוי דו קענסט נישט טוישן דיין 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 מעשה אינמיטן די דין תורה, רייט? וואטעווער דיין טענה איז געווען אנהייב, דו קענסט נישט טוישן דיין טענה אינמיטן אויב ס'איז בענעפישעל פאר דיך, ווייל כי ווייל ווייל דו קענסט נישט טוישן דיין טענה. יעצט דא גייט ער נישט עכט טוישן, די חידוש דא אין די דין אין די שטיקל גמרא איז אז די טענה הייסט נישט געטוישט די טענה, סאו ער זאגט, וואס הייסט איך האב געזאגט שני חזקה? שני חזקה מיינט נישט די מינימום, איך וואוין שוין דא דריי, צוויי, צען, פופצן יאר, איך ווייס ווי לאנג, מינינג, וואס זאגט ער? וואס זוכסטו אין די קרקע? זאגט ער, איך קען דיך נישט, איך האב עס געקויפט פון ראובן, און ראובן ביי יעדער ווייסט אז ראובן פלעגט אונען די לאט. איך האב עס געקויפט פון ראובן שני חזקה און איך בין שוין דא שני חזקה. נארמאל מיינט שני חזקה דריי יאר. טענה'ט יענער איך האב עס געקויפט פון ראובן פיר יאר צוריק. איז אויב אזוי איז דו האסט מחזיק געווען אין מיין קרקע. יא, זייער גוט. זאגט יענער צוריק, וואס מיינט איך האב עפעס געזאגט דריי יאר? איך האב געזאגט שני חזקה. שני חזקה מיינט אפילו איז מער ווי דריי יאר, קען זיין פינף יאר. יעצט פינף יאר נישט, לאמיר שוין זען פארוואס. אבער ס'קען נישט זיין פינף יאר. ווייל אויב ס'איז געווען פינף יאר איז מיט דעם וואס יענער טענה'ט אז ער האט א קאנטראקט פיר יאר צוריק איז דאס א מחאה איז איז דאס א די גמרא עס דארף זיין זיבן יאר מינינג ער דארף האבן דריי גאנצע יאר פאר דעם וואס וואס ער קומט דאך דא מיט א קאנטראקט וואס וואס איז פיר יאר צוריק רייט סאו אויב די קאנטראקט אויב ס'נישט דא קיין שני חזקה פאר די קאנטראקט איז די קאנטראקט א מחאה. רייט? איז ביוטיפול. האבן מיר די גאנצע מעשה קלאר? וואס זוכט מען די הויז? איך האב עס געקויפט פון יענקל. יעדער, אונז ביידע ווייסן מיר יענקל האט געאונט די לאט. נאו פראבלעם. און איך בין דא שני חזקה, זאגט ער אים איך האב שני חזקה דריי יאר, איך האב א קאנטראקט יענקל האט מיך געקויפט פיר יאר צוריק. זאגט דער חכם, איך האב נישט געזאגט דריי יאר צוריק, איך האב געזאגט שני חזקה. זאגט די גמרא, אבער ער דארף טענה'ן איך בין דא זיבן יאר, פארוואס בין איך דא זיבן יאר? ווייל ער האט געדארפט קענט האבן קויפן פון יענקל, ער האט געדארפט האבן דריי יאר פאר יענקל האט עס געקויפט פאר יענעם, ווייל אויב דאס איז געווען ווידין די ערשטע דריי יאר האט יענקל געמאכט א מחאה אז די קרקע באלאנגט נישט פאר דער וואס איז מחזיק און ממילא מוז זיין דא מינימום זיבן יאר. פארוואס קען מען נישט זאגן אז ער איז געקומען יעצט נאכן פיר יאר? עס איז נאר געווען פיר יאר. אז וואס? כ'האב שוין פיר יאר, כ'האב נישט געזאגט דווקא דריי יאר, געזאגט יו נאו, געזאגט כ'האב שני חזקה, יעצט קומסטו נאך די פיר. ניין, וועגן די פראבלעם איז אז דא דא א שטר, יענער האט א שטר אז די מרא קמא האט עס אים פארקויפט, ווען האט עס אים פארקויפט? פיר יאר צוריק. זייער גוט, יעצט די שאלה איז, דו דארפסט האבן חזקה פאר יענע מעשה. ווייל יענץ איז א מחאה. וואס איז א מחאה? די דאס אז ער פארקויפט א הויז די מחאה איז וויטין ניין די מחאה איז ווען ער שרייבט א קאנטראקט מיט עדים וואס האט א קול דאס איז א מחאה אין לך מחאה גדולה מזו לאמיר זאגן דו האסט א הויז יא וואס איך טענה אז איך טענה אויף דעם חזקה לאמיר זאגן איך וואוין אין דעם ניין צוויי יאר. און יעצט גייסטו און דו פארקויפסט עס פאר א צווייטן. דאס איז נישט דא א גרעסערע מחאה פון דעם וואס דו זאגסט אז דו ביסט נאך די באס. דו אונסט עס נאך, רייט? סאו דיך פארקויפן די קרקע פאר א צווייטע פארטי איז די גרעסטע מחאה וואס איז שייך. זייער גוט. וועגן דעם, מיין טענה פאר חזקה קען נישט זיין יעצט. מיין טענה פאר חזקה דארף זיין פאר די קאנטראקט וואס דו האסט געשריבן פאר א צווייטן. איך דארף האבן חזקה פאר דעם. אבער די די קאנטראקט איז יעצט. די קאנטראקט איז געווען פיר יאר צוריק. פיר יאר צוריק איז געווען קאנטראקט פון דיך. ניין, מיין קאנטראקט איז געווען דריי יאר צוריק, ווער בין איך ווער ביסטו? אה, סאו פיר יאר צוריק איז געווען די קאנטראקט פאר די אנדערע. יא. און יעצט קומט ער פיר יאר שפעטער? יא. יעצט עגעין, ס'איז נישט דא דא קיין פראבלעם מיט חזקה ווייל ס'איז א חזקה שאינה מתנה. ווייל די רגע וואס איך האב א קאנטראקט וואס איך האב עס געאונט פיר יאר צוריק און דו טענה'סט דו האסט געקויפט פון אים דריי יאר צוריק איז א חזקה שאינה מתנה. על כל פנים, איז לאמיר זען די גמרא אינווענדיג. ההוא דאמר ליה לחבריה מר בית בי ארעא. אמר ליה, מפלני זימנין וחלטוה שני חזקה, אמר ליה, והא נקיטנא שטרא דזבניה לך מיניה איך האב עס געקויפט פון יענקל ארבע שני. אמר ליה, מי סברת שני חזקה תלת שני קאמינא, איך האב עפעס געזאגט דריי יאר, שני חזקה טובא קאמינא, איך מיין מער פון דעם, אמר רבא אבודי איניש דקרי לשנה טובא שני חזקה, יא, סא מענטשן קענען זאגן זעקס זיבן אכט צען יאר, זאל מיינען זאל זאגן שני חזקה, חזקה מיינט נישט די מינימום. זאגט די גמרא אבער והני מילי דאחלי שבע, ס'מוז זיין אז דער מענטש, מיענינג ער דארף האבן עדים אז ער האט דא געוואוינט זיבן זעקס פינף, ווייטער בעצם דארף ער שוין נישט האבן קיין עדים, אויב ער האט עדים אז ער איז געווען דא זיבן זעקס פינף איז ער גוט. והני מילי דאחלי שבע, פארוואס? ווייל דעמאלטס דקדים חזקה להאי שטרא דהך, אבל שית, אויב איז ער נאר דא זעקס יאר, אין לך מחאה גדולה מזו, ווייל אויב איז ער נאר דא זעקס יאר איז טו יערס אין, האט יענער פארקויפט די קרקע פאר א צווייטן, האט יענער מוחה געווען האט ער געוויזן אז ער איז נישט בעל הבית, איז א חזקה שאינה מתנה, און מ'וועט אים ארויסטראגן פון די וועלט, געוואלדיג. פארוואס איז עס א מחאה? וואס איז א מחאה? ער האט נישט געמאכט, ער האט געמאכט ס'איז געווען א פרייוועט טרענזעקשאן. ערשטנס די קרקע איז נישט דא זאך, יעדע זאך וואס א מענטש טוט מיט א קרקע ווייסן מענטשן, איז ממילא. יא, קרקע קען נישט דא זיך, מ'קויפט נישט קיין קרקע. ניין, ניין אבער דאס איז נישט די פוינט, די פוינט איז אז ווען איך פארקויף א קרקע, איז נישט בעסער געזאגט, ווען דו קויפסט א קרקע, וויאזוי ווילסטו עס פראוון? ס'דא, אדער, מיינען, קענסט האבן עדים, דאס איז א שטר, סאו אדער האסטו א שטר, אדער האסטו עדים וואס זענען געווען ביי די טרענזעקשאן, אדער האסטו עדים אז דו וואוינסט דא דריי יאר און יענער האט נישט קיין עדים האט מוחה געווען. רייט? בעצם דאס איז חזקת שוה לשנים. חזקת שוה לשנים איז ווי אזוי אין א וועלט ווי נישט אלץ איז נישט אלץ איז דא פאבליק רעקארדס, ווי אזוי קען מען טענה'ן אויף א הויז אז אז עס איז דא א נייע חזקה, און דאס איז טאקע די ווארט פון חזקת שוה לשנים. אבער א אנדערע זאך וואס איך האב געוואלט זאגן איז אז איך געדענק שוין נישט.